Pinapalabas. Nagsangit ni Manayon, itinakita na alangan ni Gab. Ket ad-adda gimura ken ni Kuliko, gapo itinapasama ken kuana. Timteng ni Kuliko, ket kinatkatawan na daytoy. Ket dita, pinagsawan ni Manayon ni Kuliko itinasakit. Tinanugmet ni Kuliko. Gapo iti dayta, kinarit ni Manayon iti laban, ngem kinatawan laeng ni Kuliko. Iti dayta metlagun daway, inkedeng ni Hidon ama ibalod dan. Iti pagbaludan, kinidaw ni Linaya kadagiti gwardya, ama panda ko maipaagas, da bakit suwan ken tamar. Ta ipagpagapu dalangen iti kinaimbag idinigunday, kas pangulo da. Nagtungpal nga rod dagiti gwardya. Impanda nga rod iti balay ni bakit amid amang ngagas, ngem saan da anadanon da itoy. Apag isumet nga dadimteng alakay, ket ison tinangital kanda. Iti panagsubli dagiti gwardya iti pagbaludan, kinumusta ni Linaya da tamar ken bakit suwan. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Anya, pinanawan nyo latay da iti paraangan ti mangagas? At talakay adimtang, ket iso tinangitalkan mi kadakwada. Asino day talakay? Diyaga mo, ta nakakalugong iti payabyab. Ket agtungtong adlatan. Di samot makaso. Anya, agsubli kayo! Awanan kayo itibain! Binaybayan nyo ida! Gwardya! Adaladakas ang mapasamak ka dagiti dua! Agikaro kayo kanyak! Ala, sumardeng kan. Di kan sumanaw dita. Gwardya! Agsubli ka! Danggam tayo bagakan ka! Gwardya! Anya tinapasamak, Aklin. Nangipananda ka da tamar ken bakit suwan. Impanday di balay ni bakit amid, Pangulo. Nukasta. At dadaitan ijay. Un, Pangulo. Apaman nga impay dada tamar ken bakit suwan iti tugaw iti paraangan. Ti maraya ko nadagos. Tapnoy pakaamok ken ka. O sige, mapanta ijay itamet laeng. Apay, Pangulo. Iti anyaga po. Kaya't mo ka diya makita ti kasasaad ni Tamar. Namin, naparparigat iti husto. Aniya. Apay, Pangulo. Makonsensya ka ka din. Tadi mo manla tinulungan ni Tamar. Sardengan na ko nakliw. Ala, mapantakit din iti ayanda. Sige, mapanta, Pangulo. Sige, gwardya. Inkay mga yab iti mangagas. Taagasan na ni Gab. Wan, Paolo. Ibagayo nas kanya agbiag ni Gab. Maawatam, gwardya. Wan, Paolo. Itamad lang. Mapanak iji balay ni bagat amit. Tay bagak nga may naagasan ni Gab. Akas iti panangagas na kadabagat suwan ken tamar. Anya? Wan, Paolo. Anya ti kayat mo asawan, gwardya. Impan mi da tamar ken bagat suwan iji balay ni bagat amit. Ita kasta, agasan na ida, Pangulo. Anya? Puang amin, Pangulo. Apay, adi man pakada kanya, ha? Jak na panunot da ita, Pangulo. Bakawanan ako na. Saan ang mabali na makarwarda iti pagbaludan, gwardya? Ako, Pangulo. Iti kanito, adyak kaya ti bunga ti panangirwar mo kada tamar ken bakit suwan. Ang sumbat ka kanyak! Aday ta. Nalpasan ti panang taming ko iti daytoy abaraw. Inakpay ilutuan iti lugaw. Tapakanin yaw. Tarumbang agsublay ti pigsana. Agyaman nana. Agyaman unay. Ituloy yung nga ipainom. Diyay nakakarapon nga indad ka. Surutan nyo laeng ti imbaga nga aramidan niyaw. Uwan nana. Kat agyaman na. Paulo, nakapsot at talaga ni Gab. Uwan siyang pak.
Ngam saan ak amawanan itinamnama. Agbyag ni Gab. Saan amabalin ang matay? Pangulo, Saan arumbang ang matay? Gaputawan tindakas nga ramid na. wen Pangulo. Agbyag ni Gab. Saan arumbang amatay? Dadingitag. Tadyak nakita datamar ken bakit suwan. Ito'y paraangan. Kuligaw. Aklew. Ha? Kat dito'y mo tinakita ka nang ipanandag iti gwardya kadakwada. Sa dino ti ayan datamar, bakit amid? Ladingitag. Tadyak idanadanon dito. Akliw, nakitam ka di talaga, no dito itinangipananda ka datamar. Un Pangulo. Adda ka di nakitam asabali a tao, malaksid ka dagiti gwardya. Ha? Awan mo tinakitak, Pangulo. Ngamin, idinakitak nga ipaydadan datamar ken bakit suwan di tatugaw. Ket pimanaw akon. Tapno ipakaamok ken ka tinapasama. Aniya? No kasta. Ayan da nga rodan. Ay naapong bangsalan. Sangit a sangit itay ni Malta. Amok a kailo na dagiti dadakkel na. Un kailiw na idarakel. Naimbaglakit din ta nakaturog. Wala, aginanakan, Raquel. Kasublatak ngawiran ti apo. Uwan apong. Ngamawan anyaman na asyaklatan ti mga iwan kan kwa na apong. Ay, anya nga tan tinapasama kadakwada. Nigab apong. Kumusta nga tan? Bala, saan kan nga agluwa kasta balasang ka. Basta ti panunutan ta, kat agsubli damat laeng. Kaano apong? Kaano ti panagsablita? Saan ta amawanan itinamnama? Apong, anya nga tan umapanak ijay saguday. Anya? Ay saan balasang ka? Saan ka mapmapan ijay? Pangaasim. Apong, Pangaasim, tati mo isarsarak, ti karadkad mo, Raquel. Pangaasim. Kayo nga agbambantay dito'y alat dito'y karayan. Agbantay kayo kumanaimbag. Wen, tatakuli daw. Agbantay tayo anaimbag. Kan agsipot tayo. Gaputa mga nuad da kabuso ramang darop kada tayo. Wen, tata. Naskar na nakasagana tayo lakta. Kan di bagam kadagiti kakadwam. Tasaan da aliplipatan dagiti igam da. Iti kasta. At darmas da. Wen, tatakuli daw. Kakadwa dito'y nagbedangan. Pangasiyaw, tasaan kayo ngagbaybay ah. Awan ti Pangulo tayo amang idaulo kada tayo. Tadi tayo amaw tinapasamak kadakwaday jay saguday. Ket uray awan mang idaulo kada tayo. Rumbang latta, analibtak tayo kuma. Wen, tatakuli daw. Alangarod kakadwa, saan tayo abaybayan ti sinamar? Agsipot tayo latta. Kapanak. Sige. Agnganga ka. Tasubwan kay ti dayto inted ni Nana Amid. At taraon mo. Pangulo, ammo kasan nga itulok ni Gab amatay. Rumbang lang siyang pak. Naimbaglakid din. At dapay na't damang ngagas dito'y saguday. Tawan mo't dito'y danana singban kan tatakiwing. Wan nga rod siyang pak. Gab, sige, ikarigatam ti agpapigsa. Tasan arumbang amatay ka. Iman ka mat, Gab. Ni Idon, Pangulo. Sige, Gab. Agagas ka. Di ganda na. Taagasan na katimang ngagas. Iti kasta. Agbiag ka. Nagmayat lagi din akong ti rupa na Pangulo. Bayam lang siyang pak. Sige. Papigsain nyo ni Gab. Lakay manayon.
ken lakay Siyampak. Oh. Iti kasta. Sabalin tuman na napan nakaparigat, ti mapasaran na. Anya. Iso sige. Agasan nyo ni Gab. Hoy, Hidon. No sa anak lang nga nakabalod ditoy. Kinugtana kong tarupam. Awanan kay tibayin. Anya. Iswasaan nakakayat ni Tamar. Kauray agasawa kayon. Takas na ti ugalim. Oran niya pa iti ibagbagam lakay Siyampak. Awanan ti bibiyang mapay. Kat sige. Agasan nyo ni Gab. Iti kasta. Napigsan tumanan inton sumaruno apan nakaparigat na. Iti kasta. Marigna naman hindi sa bali payapan nakaparigat na. Timba na ti awanan bayin. Siyampak. Talagang awan bayin ni Hidon. Huh, iti ka nito amay ka iti kundaway. Talaga balsag. Apay nga da kay ti sango ti pagbaludan nga ayan ko, Hidon. Piman kamat, bakit linaya? Anya? Kita talaga bakit linaya. Nakakaasikan. Pangaasin, tadi kag pakpakita kanya, Hidon. Gaputa jak kayat amak kita day tarupam. Rumbang ko mga ipapas mo amat matan ti rupak ita. Tas ibibiyag kapay. Antilinaya. Di nakawagan iti anti. Gaputa saan asika day dihidon anam amok. Day dihidon apagayam da Tamar ken Gab. Day di kanayon ko nga ilakam iti lutwak amakan. Tapno saan nga agbisin. Gaputa awan balon na. Day di ubing nga impatag mi. Kasta ka di? Day dihidon at tinulungan ni Gunday. Tapno makalpas iti panagadal na. Uston! Awan ti serbi dagita nga ibagbagam bakit linaya. Juan! Talaga nga awan serbi dagito nga ibagbagakan ka. Gaputa talagamat ngamin nga awan serbim a tao. Day taimon mo. Intunda na kan iti kinadakas. Inalunun na kan ti imon mo. Asino ko matipagimunak? Ni Gab? Awan ti rumbo nga pagimunak ken kuana. Ngamin. Adayo anangat nga to ak itangem iso. Siyak, pangulo akon dito sa guday. Siyak itan tituray ditoy. Idinto ta ni Gab. Di na pa'y naragpat. Ti uray kikitla ko matinaragpat ko. Anya tinaramid mo. Sakbay anaragpat mo ti kinapangulo. Hidon. Saan ka di nga impapatay mo ni Gunday? Anya? Pinilit mo a pinagpirma. Tapno si Kati agbalin a pangulo. Anya? Uray matay ni Gunday basta maalam ti kayat mo. Ti kinapangulo. Saan ka di? Imbag man tamom day tabagat linaya. E dinto ta siyak. Diyak pa'y amo day ta nga ibagbagam. Ngam sige. Sige laeng, Hidon. Aramidam ti kayat mo. Patayan na kami amin no day ti kayat mo. Ngam iti kaanuman. Pulos adi kan tumakarik na iti pudno a kinaragsak. Saan to a pulos? Ama kuliko. Kasano nga amo ni linaya tinapasamak iti day di Gunday. Ah, Aksidawak. Gaputa mo na tinapasamak ken ni Gunday. tsaka mo Hidon. Hanggang saanan aday tatinaskan. Natayan ni Gunday. Ket nakabalo dandaman na yun. Awanan ti parikot, Hidon. Sa bagay, Isu nga ita. Naglakaitan amaraot yo ti sinaman. ha, Panawanan tapno sa kupam ti sinamar Hidon. Gaputaawanan ti gaway dapay. Si babalod itan ti pangulo da. Ken ti makanawan na. wen ama kuliko. Kanitun tapno adipunin tayo dagiti taga sinamar. Kigas. Awan ka di pa'y lang ti madamag, may papan ka da pangulo. Awan pa tata. Ay, anya nga tan tinapasama ka da kuada. Planok ti mapanay sa guday. Tapno amol tinapasama kadakwada. Saan? Saan ka mapanijay, Kigas?
Hamangan no may ramraman kamitain. Kat saan ka na makasubli dito'y sinamar? Kasano itan, tata? Siguradaw. Dakas tinapasama kadakwaday jay saguday. Natay dangatan. Ha? Kasta ngamin tagparparit na kanyak tata kuli daw. Iso asanda na nakasublipay dito'y sinamar. Ala, awan ti sabali nga aramiden tayo. No diti ka nayon nga agsagana. Tanukas ta tinapasamak. Sigurado nga road arauten da tayo ti saguday. Uwan, tata. Ala, agbantay kayo nga roda na imbag, kigas. Nang runay jay nagbedengan. Agtitinulong kayo. Uwan, tata. Sumublatak mo't inton madamdama nga agbantay ije nagbeddengan. Imayak lang ang rabi. Sige nga rod. Tay nakitaan dagiti daduma akakadwa tayo, kigas. Laangan ti mapan ijay saguday itarabi kabsat ko daw. Saan abalin amatayak, may sak mutlaeng apilay. Ipostak ti biyag ko, taday talangan ti may tulong ko dito'y sinamar. Aniya, ay unay kan kabsat bangsalan. Inay ay mumanen ti bagim. Day tatipod no, kabsat ko daw. Awan sirbay. Numapan ka ijay saguday, kat patayin da ka. Saan kanto na makasubli dito'y sinamar? Isuan na sayat lang nga na saan ka amapan. Kanawan ti uray asino amapan ijay sinamar. Kabsat ko daw. Ituloy tayo timang salaknib iti sinamar. Dayta ti kaskenan. Awan ti agseba amapan ijay saguday, kabsat bangsalan. Wain, naisagmak da Pangulo manayon iti ipapanday jay saguday. Ket dayta ti rason, no apay ngaging gaita, ket awan da pay laeng. Nasiglat da, nga maapay anay sagmak da. Dayta ti saan tayo nga ammo, kabsat bangsalan. Kabsat ko daw. At ngay ay tibagi. Nga po tapulos nga awan may tulong ko. May saak apilay. Ket dayta ti pangay-ayak iti bagi. Tawan ti may tulong ko dito'y sinaman. Kabsat bangsalan. Ket ita ang pagkadamanayon. Adaklan dito'y amang pampanunod noon yan tinapasamak kadakwanan. Ay, nagsakit ang panunutan, kabsat kuli daw. Ala, hindi mo na ayon ti bagim. Kat saganaan tayo kit ti mabalin na mapasamak. Kabsat kuli daw. Amangan no rumaot dagiti tagasaguday. Iso anasken asaganaan tayo dayta. Nya ti pagbanagan ti sinamar, tadda iti ikot ti saguday damanayon kan siyampak adada ulo iti sinamar. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!